Kai thimmi Baibal kan rel colh ko hna lai. Hebru ngan 11, Hebru ngan 11, a hme paruk si lai. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Cun a pahnihnak ah zapi Baibal relnak i van relmi te kha si. Luk thawngṭha ngan pariat a hme 25 zawn te kha si. Cun a zultu hna cu a thawh hna i, Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um kun? tiah a ti. Sihmanhsehlaw annih cu an khuaruah a har i an thin a phang i pakhat le pakhat cu, Hi pa hi aho hen a si? Thlichia le tilet kha nawl a pek hna i an ngeih ko dah ngai, tiah an i ceih. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan van cam ta hna lai. Bawipa, tuchun ah nangmah thangṭhatnak ca dingah caan a pe i a rami vialte hna an nunnak ah le online in na thawngṭha a ngaitu vialte hna nunnak ah na bia a lak i kalter lotu kan Pathian nih tuzing ah na thawngṭha chuak dingmi hi a lak na siter lai lo i Bawipa khingrit mi hna caah khingzannak ah hmang hram rih law kan Pathian ai fiang deuh lomi hna ca fiannak ah hmang hram rih law kan Pathian hika rami vialte nih hlawknak he Bawipa a ṭin khomi si khawh nakhnga thlaw na chuah cang ca zongah kai lawm tuk ti chim buin khamtu Jesuh min in sinah lawmhnak he thla ka campa Pathian nung. Tuchun ah a tlangpi ah kan van tarmi hika ah kan van tar bantuk te khan khuazei ah dah nan zumhnak a um kun ti hi a si. Le hi tlangtar i kan van kal hlan deuh ah Hebru cakuat i kan van relmi te kha zumhnak kong hi hramthok ah chim ka duhmi cu si. Zeicahtiah Pathian he kan i pehtlaihnak khamhnak kan co kan timi hi zumhnak in a si caah zumhnak kha biapi tukmi a si. Zumhnak nih hin minung hi kan ke in kan luchuk tiang he kan luchek tiang he vei ah a control mi a si i ukmi a si. Zumhnak in khua sami, zumhnak a kalmi, zumhnak in Bawipa he pehtlaimi kan si caah zumhnak kong hi theih a tam ngai ko cang nain tuchun caan zongah van nolh ṭhan le van ruahṭi ṭhan ka duh ko. I zumhnak zumtu kan si bantukin kan zumhnak hi Pathian cu a um ti le khamtu le bawi a si i a kan khamtu a si timi chungah hi zumhnak hi aa bunhmi a rak si. Cathiang kan rel bantuk khan amah a kawlmi le a kawl lomi cu Pathian nih hin phundang tein rian hi ṭuanpiak a si ko. Cun cu Pathian cu kan zumh i amah ah kan zumhnak hram kan bunh tikah hin nifatin kan nunnak ah hitihin tuah hna seh ti kan duhmi thil pathum rak um. Cucu pakhatnak ah a duhnak cawn peng rak si. Cun pahnihnak ah hin a nawl ngaih peng hi a rak duh fawn hoi. Pathumnak ah hin a biakamnak zumh hi nifatin kan nunnak ah zumhnak a cohlang cangmi hna kan nunnak ah kha pathum te khan ṭhen lo tein cawlcanghter hi kan Pathian nih a duhmi si ti kha hika in langhter ka duh. A si ahcun zumhnak kan timi hi zeiset dah a si? Zumhnak kan timi hi zeite dah a si ti hi tuchun caan ah nolh ṭhan ka duh lengmang ko. Zumhnak kan timi hi Bible nih zumhnak a timi um. Bible zumhnak a um. Kanmah minung lei in zumhnak kha um ve caah tuchun caan ah Bible in zumhnak kan timi ah maw na dir maw, minung lei in zumhnak kan timi dah na dir timi zong kha van i check ka duh ve ruangah hihi chim ka duhmi cu si. Bible zumhnak a timi le minung lei kam in zumhnak kan timi ai dang peng ai khat lo. Cucaah cun zumhnak taktak kan timi Bible nih zumhnak a timi cu Hebru ngan 11 pahnih ah khan fiang tein van langhter. Cucu a rel te kan van rel hmanh lai. Zumhnak ngeih kan ti hi a ti. Kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si a ti. Kan Pathian mithiang thangṭhat um ko seh. Mah cucu Bible in Pathian bia in zumhnak timi cu a rak rami kha a rak si. Kan mit nih a hmuh cangmi si loin, kan hna nih a theih cangmi ah si loin, kan ton cangmi thil ah si loin, kan hmuh bak rih lomi a um bak ko tiah zaza kan zummi kha Bible i zumhnak a timi cu a rak si. Cun zumhnak le ruahchannak kan timi te zong hi kan komh tuk caah zumhnak a tattat te ruahchannak a dang tein kan van chim ah hin cun ruahchannak kan timi lawng ah hin cun ruahchannak kan timi lawng kan lak sisi cun hi ruahchannak nih a van hrinmi cu lungawṭawmnak hi a hrin peng. Cun ruahchannak kan timi nih cun a si men la men la timi khi a chuahpi tawn. A dang te kan van chim duh sisi cun sihmanhsehlaw zumhnak kan timi nih hin cun a fiang bakmi, a hmaan bakmi, a si bakmi lungawṭawm lo tein fiannak te kha a pek tawn. Cucu zumhnak le ruahchannak i dannak te hi a rak si. Cu zong cu theihchih dingah chim ṭhan ka van duhmi cu si. Cucaah minung nih zumhnak kan timi hi le Bible nih zumhnak kan timi hi a rak dang tukmi an rak si. Minung nih zumhnak kan rak timi hi cu a caancaan ah a caancaan ah zei kan ti lai khi lungawṭawmnak khi um, a fiang lo pi in a rak um tawn. Asinain Bible nih zumhnak an kan timi ahcun zeitik caan paoh a fiang bak, lungawṭawmnak umter lo i harnak caan zong amah ning tein um i lawmhnak caan zong ah kha zumhnak amah ning tein fiang tein um peng ko ti kha hika zawn ah langhter ka duh. A si ahcun a si ah Bible nih zumhnak a timi cu teh minung nih zeitindah kan ngeih khawh, zeitindah kan co khawh, hihi a biapi tukmi si. Cu zumhnak kan timi cu teh nangmah keimah nih zeitindah kan co khawh i zeitindah kan lak khawh ti kha a biapi ngaingai mi cu si. Cucaah cun hika a fianter komi cu Rom pahra lei sarih a fianter komi cu cucaah zumhnak cu a ti, biatheihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um a ti. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. A fianter tuk komi cu zumhnak kan van ti paoh si si ahcun biatheihnak thawng bak a rak rami kha rak si ko. Zeidang zeidang a rak rami rak si hrim lo. Zumhnak kan ti paoh si si cun amah Pathian biatheihnak tein amah Pathian sin a rak rami te kha cucu zumhnak a rak si. Voi tampi cu kan cawh tawn rua tiah ka ruah tawnmi cu zumhnak kan van ti ah hin thlacamnak hei ti bantuk, rawlulhnak hei ti bantuk ah hin a ra rua tiin kan ruah sual tawn. Zumhnak kan ti paoh ahcun thlacamnak a rak rami rak si lo, rawlulhnak a rak rami si lo, pekchanhnak a rak rami si lo. Amah Pathian bia kan theihnak te bak khan a rak rami si ti kha hika zawn ah fianter ka duh. Voi tampi cu thla hna kan camter hna tikah, rawl hna kan ul tikah zumhnak kan co ti kan ruah tawn. A si lo. Zumhnak a co cangmi tu nih thla kan cam tikah, rawl hna kan ul tikah damnak hna hi ti bantuk ah maw, power peknak hna hi ti bantuk ah maw, amah kan i pehtlaihnak tu ah, karhlannak tu ah kha pawl vialte kha a cangmi an rak si. Zumhnak kan timi tu cu thlacamnak in si loin, rawlulhnak in si loin, amah Pathian bia theihnak tein, Pathian a hmur ka theihnak tein kan comi le a rami si ti kha hika zawn ah hin langhter ṭhan ka van duh. A si ahcun cu zumhnak kan timi cu teh zei in dah kan zumh a biapi tuk fawn hoi. Cu zumhnak kan timi cu teh zei in dah kan zumh? Kan thluak in ma kan zumh? Asiloah kan ruahnak in ma kan zumh? Hmuhnak in ma kan zumh? Si hlah. Bible nih a timi ahcun Rom pahra pahra ah fiang te langhtermi cu zeicahtiah a ti, kan lung in kan zumh i Pathian he remnak kan hmu a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Zumhnak kan timi hi kan thinlung in zumh kha rak si. Thluak in si loin, ruahnak in si loin, khan hmaan chom in si loin, kanmah nih kan duhning paoh in tuah in si loin, Pathian bia kan theihmi kha kan thinlung in kan rak zumhmi te kha zumhnak a si. Kan thinlung nih, na thinlung nih zumhnak a co tikah cucu Pathian he remnak kan rak hmuh khawhnak te kha a si. Cucaah tuchun caan ah a rak rami vialte hna, nihin ni tiang ah na zumh ning le na zumhnak le zumh timi hin teh Pathian bia in Pathian a rak rami maw na co maw, asiloah Nangmah le kam nih na ruah chommi ka ruah chommi zumhnak in dah kan nun ti kha a biapi ngaingai mi cu si. Pathian sin a rak rami zumhnak a nei komi hna kan nunnak ahcun nan nunnak ahcun thil ai thleng ti la lo, thil a fiang la, a fiang peng la. Sihmanhsehlaw kanmah lei zumhnak i kan rinh sual sisi cun ai thleng peng lai i ri hma nei kho la lo. Cucaah tuchun caan ah na zumhnak ka zumhnak hi teh Pathian biatheihnak a rak rami ma si, keimah in dah rak rami si ti kha pakhatnak ah ruat ṭi ding in chim ka duh. Cun pahnihnak ah zumhnak kan timi hi zeitluk in dah a ṭhawn, a ṭhawng cemmi hi a rak si. A ngan cemmi si fawn. Bible kan zoh tikah zumhnak a ngan cemmi zong si fawn hoi rih. A ṭhawng cemmi zong a si hoi rih. Bible vialte hi hmak pe hna selaw a ngan cemmi hi zumhnak a rak si. Zeicahtiah kan chim cang bantuk khan Pathian he remnak an kan sertu a si. Pathian he daihnak an sertu zumhnak a si. Amah he pehtlaihnak kan hrampi a si caah zumhnak hi a ngan cemmi si. Cucu khoika thla kan hmuh? Hebru ngan 11 ah khan fiang a van ṭial dih. Nan rel peng ko lai nain tu chun caan ah zumhnak a ngan ning hi kan philh sual ah Hebru a ngan 11 cu ai ṭialmi te kha pasarih pariat in ka van chim ta men la tlangpi tein. Pakhatnak ah hika rami vialte nih zumtu nih piangthar nih vancung kai a tim bakmi kan si. Vancung member kan si tiah kan ka nih chim i vancung khua kan kai bak la tiah kan chim khawhnak khi zeitat kan chim khawh? Thla kan cam ruangah a si lo, thangṭhatnak kan kal ruangah a si lo, zumhnak lawnglawng hi kan chim khawhmi rak si. Cun pahnihnak ah Enoch kha a ti, thi loin Pathian sinah a kaitertu cu zeidah a si? A dinnak si lo, a felnak si lo, zumhnak bak a si a ti Bible nih mu. Pathumnak, Noah zong kha a hmuh rih lomi a hi hmuhter khotu le lawng kum zareng lo a seihter khotu kha a hriamnam that tuk ruangah ta Bible um bak lo, a ṭhawn tuk ruangah ti um fawn lo. Cu a ser khawhnak cu zumhnak thawng a si a ti. Cutluk in zumhnak kha ṭhawng. Cun palinak ah Abraham kha a ti, a hmuh bal lomi ram ah a kalter khotu, a ke a pauter khotu hodah a si? Zumhnak a si a ti. Cun Abraham bak kha a tar hnu lei ah a tar cang, nau nei kho ding si ti lo, a nupi tar ve, fa nei kho ding si ti lo. Sihmanhsehlaw Abraham cu a ti, hringtu pa a sertu cu hodah a si? Zumhnak a si a ti. Catluk cun zumhnak a rak ngan. Cun si culawng si rih loin siangpahrang thinlung hmanh, siangpahrang hmanh ṭih loin Moses nih a mi vialte, Israel mi vialte siangpahrang pa ṭih loin a chuahpitu hna kha hodah a si a ti i zumhnak ṭhiamṭhiam a si a ti. Moses nih a ralṭhat ruang a rak si lo, a fim ruang a rak si lo, zumhnak a neih ruangah Bawipa nih chuahpi hna timi kha zumhnak a cohlan tikah siangpahrang nawl hmanh eng ma chuahpinak kha zumhnak a si ti kha fiang tein kan hmuh. Culawng si rih loin chim lengmang mi Jericho Jericho lungrualpi a cimtertu zong kha chet hriam le nam in an tuk ruangah si loin an zumhnak in zumhnak in kha kha a cimmi si ti kha fiang tein Bible ah kan hmuh. Cucaah u le nau hna, zumhnak kan timi nih hin nifatin na nunnak kan nunnak a kan control mi kan si, uk bak mi kan si. Na zumhnak ning tein, na zumh ning tein a kalmi kan si. Kan zumh ruangah a rami kan si, kan zumh lo ruangah a ra lomi kan si. Cucaah cun zumhnak hi a ngan tukmi, a lian tukmi si caah nang na zumhnak teh tutan ah zeitluk dah a lian, zeitluk dah a ngan, zeitluk dah a hme ti zong kha hi zumhnak he pehtlai in i check ding in sawm ṭhan kan duh bak hna. Pathumnak a si ahcun zumhnak kan co cang. Pathian biatheihnak thawngin zumhnak kan co cang i khamhnak kan co cang kan ti i cu zumhnak a cawlcangh ning le zumhnak a phunghram kan ti ve la cu kan fian khawhnak dingah zumhnak zeitindah a cawlcangh ning si, zeitindah a phunghram a si ti kha pathumnak ah zohta ka duh ṭhan. Methai a ngan 14 22 33 karlak ah khan Peter ti cungah a kalnak kong kha, a ke in kalnak kong kha kan hmuh. Kha tuanbia te kha tawi tein ka van langhter lai. Jesuh nih mi zapi kha a ti, a tlunter hna i a ti, a cawnpiaknak hna khan a zultu tu kha tiva ral ah ralchan lei ah kal ding in a fial hna i a kalter chung hna a ti. Cu zultu vialte cu a hmai an kal chung, lawng an kal chung. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih arkhuang hrawng ah khan a ti. A hei dawi ve hna i ti cungah arkhuang khuang tir ah khin a ti. Ti cungah a ke in a kal cuahmah i hei dawi hna ti kha hi Baibal ah kan hmuh. Cu Jesuh Khrih nih a ke bak in ti cungah a kalmi kha zultu nih an hmuh hna tikah an hmuh tikah khan an ṭih i an lau i an ai a ti. Mi thla a si ko la ti tiang an ti a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a van naih thuahmah hna i phang hlah u, ka ṭih hlah u, keimah ka si ko hi tiah a van ti hna. Cu vial ah cun Peter nih a timi cu Bawipa nangmah taktak na si ahcun ka ke in ka kalter ve tiah tiah Peter nih khan a van ti. Cuti van ti bak ahcun Jesuh nih a timi cu ra ngat ra tuah tiah Jesuh Khrih nih biakamnak nawl a van pek ve. Cuti a van pek bak cun Peter nih cun ai thawh va zau ve i vokkuang lawng an lawng cung khan a zuang i a ti. Jesuh lei ah cun ti cungah a ke in kal thluahmah ve ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Meka tiang in kan chim si cun Jesuh Khrih nih Peter kha nawl a pek i biakamnak a pek i ra ngat tiah biakamnak a pek i cu a pekmi le Peter a zumhnak kha ai ton ve tikah cu biakamnak kha a pekmi ah Peter zumhnak ai bunh ve tikah Peter nih ti cungah ṭha tein a ken kal khawhnak a hmuh ti kha hika fiang tein kan hmuh. Jesuh Khrih nih biakamnak he pe loin Peter nih e kha Jesuh ka hung ve ko tiah biakamnak kha zum loin pe ta loin amah nih ka ngamh ve ko ti ka thiam ve ko ti khin rak kal sual selaw zei thla lawh hnga a tla la ti a fiang. Sihmanhsehlaw hika zawn ah zumtu mi le fa hna nih Jesuh Khrih biakamnak kan van theih bak i cu biakamnak chungah kan zumhnak kan bunh ko si si cun ti cung kal khawhnak tiang kha Bawipa nih kan pek ko ti ka fiang tein a lang. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Mah ti cun Peter cu a zumhnak kha Jesuh biakamnak a bunh tikah ti cungah ol tein a kal kho. A kal kho. Sihmanhsehlaw hika tiang cun Peter hi a zumhnak a ṭhang ngai tiin chim khawh a si. Asinain a tang a van peh ṭhanmi cu a van peh ṭhan dihmi cu sihmanhsehlaw a ti. Peter nih khatakte i ti cung a kal lio ah khan khua van hoi ve ṭhan i a ti. Thlitu a fah tukmi kha a ti kho Bible nih thlitu a fah tukmi kha a hmuh ṭhan tikah a ṭih i a ti. Ti chungah cun a pil thluahmah ṭhan ti kha kan hmuhmi cu si. U le nau hna, zumtu thlarau mi fa hna, kan nunnak ah hin hi bantukin kan ton lio caan hi thil tampi rak um. Jesuh kan Jesuh cu kan zum ko i Jesuh chung kan zumhnak kan bunh ko na hin kan bunh ko kan ti ko na hin thichia tilet nih zawtnak fahnak nih ṭihnak phannak nih kan nunnak an kan phak tikah cu kan zumhnak cu cawl kho loin um tikah hi dirhmun ah kan dir tampi um tawn. Sihmanhsehlaw hi Bible nih kan chim duhmi cu zei bantuk thil kan ton hmanh ah hin Jesuh Khrih ah na zumhnak, na bunhnak te kha pehtlai tein pehter peng kha kan duh ti kha fiang. Caan caan khat ahcun, caan caan khat ahcun kan zumhnak hi hnu a tolh tawn i kan zumhnak kha ṭihnak nih, phannak nih a ṭem tikah, a cawl khawh lo tikah awlokchong vansang au in zumtu hna khua kan sa tawn. Peter cu a sung ṭhan. Zeicahtiah lenglei thil zoh tikah, a ṭih tikah, a phan tikah cu thil nih cun hram a bunhmi Jesuh kha a hmuhter ve ti lo i ti cungah a pil thluahmah ti kha fiang te kan hmuh. U le nau hna, a ruang tampi ruangah kan zumhnak hi a dorh caan um ve ko, a horh caan um ve ko. Voi tampi cu Bible kan rel khawh caan um ko, sermon kan tuah khawh caan zong um ko, thangthatnak kan kal khawh caan zong hi voi tampi cu um ko. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah Peter nih e kha ka zumhnak a dor ve cang ai. Ka ṭihphannak kai tei kho ti lo ai tiah a van fian tikah Jesuh Khrih kha auh ṭhan ti kan hmuh. Jesuh Khrih kha hong ka khamh tuah Bawipa tiah a van auh ṭhan ti kan hmuh. Jesuh Khrih nih hngak loin hmakhat te bak ah a ban hi banh i a chuah ṭhan ti kan hmuh. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Hi nun te hi tuchun caan ah zumtu in cawn kan hau. Vawlei taksa si bantukin a caan caan ah kan zumhnak a cawl lo caan te um ve men ko lai. Sihmanhsehlaw Peter nih cun aw kha ka sinak kai tei kho ti lo te ti ai hngalh tikah Jesuh Khrih kha a van sawm ciammam. ciammam mi Jesuh nih hmakhat te a zuan hnawh i daihnak lawmhnak a cung tlung ko ti kha fiang tein kan hmuhmi cu si. Cucaah cun u le nau hna, nangmah keimah ve zong Peter bantuk khin Jesuh sawm hi zeitik hmanh ah philh hna hlah ti kha langhter ka duhmi cu si. Cun Jesuh nih kha van dih bak khan Peter cu a ti, na zumhnak cu a va hme hringhran dah tiah a van peh ṭhan kha. A van chanchuah i ṭha te tlang ah an um hnuah dai te an um hnuah Jesuh nih cun Peter cu a ti, na zumhnak cu a va hme hringhran dah. Zeicaah dah na lung ai awṭawm, lung awṭawm na um tiah Peter kha a hal ṭhan. Unau hna, nihin ni ah Bawipa nih CBC Khrihfabu hna, online ngaimi hna, Bawipa nih tuni ah nihin ni ah na zumhnak ka zumhnak a hmet a ngan hin ni a kan hal ve ti philh hna hlah usih. Nifatin kan nunnak ah na zumhnak ka zumhnak a hmet ve hi zei a hmet a ngan hi Bawipa nih hal ve mi kan si ti kha philh hrimhrim hna hlah usih. Na zumhnak hram na bunhnak Jesuh zoh loin kan zumhnak hram kan bunhnak Jesuh zoh loin thil dang thil dang thil dang kan zoh tikah hin kan zumhnak hi a pial a pial sual tawn. Cun cu Jesuh zoh loin thil dang thil dang pawngkam thil ah kan zoh tikah hin ti ah pil khawh ṭhan a si. Cucu fiang tein kan hngalh hau. Peter zong nih Jesuh a zoh bak le a zumhnak a bunh ve tikah ti cungah ṭha te a kal kho ko nain thil dang thil dang thil dang a van zoh ve tikah cun ti ah pil ṭhan. Zumtu u le nau hna ralring tuah hna sih. Kan zumhnak hrampi Jesuh kan bunhnak ah kan mit kan chiah peng lo i kan thinlung kan chiah peng lo i thil dang thil dang thil dang ah kan kal sual a si si ahcun ti ah pil ṭhan khawh kan si. Hi nih fiang te a langhter ko. Cucaah nihin ni ah na zumhnak ka zumhnak hi Bawipa nih a hmet a ngan kha tuni zong a kan hal ve ti kha philh hrimhrim hna hlah ti kha ca kan duhmi hna cu si. Palinak ah Bible kan relmi khan van kal usila. Cun a ti, a zultu hna kha a thawh hna i a ti, khuazei ah dah nan zumhnak cu um kun ne tiah a hal hna. Atu Luka thawngṭha ngan pariat 22 25 kan relmi te khan a si. A tawinak te hi kan van chim lai. Hi kong te hi atu tlangrai ai thokka te khan kan senior pastor pa zong nih hi kan thawngṭha chim cang. Tu chun ah nolh ṭhan ka van duh. Luka thawngṭha ngan pariat 22 25 kar te kha nolh ṭhan ka van duh ve. Nikhat cu a ti Jesuh le a zultu pawl kha tiva ral khattelei kal dingah lawng an i cit i an kal ti kha kan hmuh. Tawinak chim ko sih. Cu an kal lio ah cun thli fakpi in a hrang, thlitu fakpi in a hrang. Cu a hran cuahmah lio cun Jesuh Khrih cu an lawng chungah khan ai hngilh ti kha tuna kan rel ko kha ai hngilh ti kan hmuh. I thlichia ti ti thli hran tuk tikah khan a zultu pawl kha um awk an hngal ti lo ee a ti. A zultu pawl nih khan um awk an hngal ti lo tikah saya saya tiah Jesuh Khrih khan ṭhangh an sawm. Saya kan thi cang lai hi, kan thi dih cang lai hi tiah amah kha an hlau ti kan hmuh. Cu tikah Jesuh Khrih cu ai hlau i thlichia tilet vialte cu a caak hna i an dai i a ti. Zeizong thil vialte kha an dai dih ti kha hi Baibal ah a tawinak in kan hmuhmi cu a si. Hika zawn ah mah Baibal caang te ah hin lak ka van duhmi a fiang ngai ko rua ti ka ruahmi cu Jesuh he umṭi ko zongah, Jesuh he hmunkhat ah kalṭi ko zongah, rawl eiṭi ko zongah, Jesuh he ihṭi ko zongah, khual tlawnṭi ko zongah, thlichia tilet nih hin phak khawh a si ko hih ti hi fiang tein a lang. Tutan kan tonmi rai, rai zong hi tutan ah kan tonmi rai kong zongah hin zumtu he zum lotu he Pathian bia he bia lomi he thlacammi he cam lomi he rawl ulmi he ul lomi he ton cio a rak si. Cucu Jesuh Khrih pumpak hmanh nih a ton ko ti kha fiang tein a lang. Zumtu kan si ruangah, thlacamtu kan si ruangah, rawl ulmi kan si ruangah rai nih hrial a si ti kha um lo. Cucaah hi thil hi kan ton ding zong a si ve ko ti kha hika hin fiang tein kan hmuhmi cu a si. Asinain Khrihfa zumtu ai timi hna nih piangthar ai timi hna nih hi lio caan te ah hin kan zumhnak hi lio caan te hi thlichia tilet kan nunnak a phak lio caan te hi Jesuh Khrih nih a ruah ve ning ah cun tin a ruah. Na zumhnak ka zumhnak hi zeidah a lawh tiah hniksaknak ah zawtnak fahnak tlangrai te pawl zong hi hriamnam pakhat bantuk ah an kan chiahpiak ve ti kha kan theih ding a si. Na zumhnak ka zumhnak hi zeidah a lawh ve tinak ah Bawipa nih hi tlangrai te pawl hna hi hriamnam pakhat bantukin kanmah dotu ah kanmah thlahtu ah an kan chiahpiak ve mi si ti hi kan fian chih ding a si. Asinain Khrih zumtu nih kan biakmi cu zeizong vialte a teitu a si. Zeizong vialte uktu a si, thli uktu a si, ruah uktu a si, rai uktu a si. Kan palh lonak dingah kan Pathian hi zeizong vialte thil khotu a si ko nain kan duhmi kip in kan duhmi an kan pek lomi hi an kan dawtnak khun a si rua ting ka ruah. Na duhmi ka duhmi tlinter khi a tuah khawh tuk asinain kan biakmi kan Pathian nih zumtu nangmah keimah hi kan duhmi kip in a kan pe lo i kan herhmi tete a kan pekmi hi a kan dawtnak a langkhunnak a si rua tiah hika zawn ah hin ka ruahmi cu si. U le nau hna, tuchun caan ah kan ruah palh lonak dingah zeicahdah zumtu kan si ko ṭung, thla kan cam ko ṭung, hitin harnak kan ton e ti hi buai lonak dingah langhter ka duh cu si. Zumtu a simi chungtu cun hi thil kan tonmi hi i ralrinnak ca dingah le ka zumhnak khoika dah a um, ka zumhnak khoika dah a phak tiah mah le mah i cheknak caah Bawipa nih hriamnam a hmanmi si ko ti hi fianter chin ka duh ṭhanmi cu si. Catialtu pa pakhat nih a ṭialmi ahcun thlichia le tilet a hranmi hi a ti. Minung lei kam cun vanchiat tuk ah kan ruah tawn e a ti. Asinain a si lo a ti. Rili cungah rili tilet, tilet a thawh i a hlan khi a ti. Rili chungah a tlong a lengmi nga caah cun a ti. Thlichia thli ṭha an dawpnak a cang i a ti. An ngandamnak an ṭhannak ah khan tampi a pek ve hna e a ti. Cun thlichia a hran paoh ah hin thlichia a dong lo, ruah nih a zulh a zulh peng e a ti. Unau hna, hi nih a fianter tuk komi cu tu chun caan ah zumtu kan cungah harnak satnak a tlun ve tikah hin ruah nih a dawi ko ti kha zeitik hmanh ah kan philh lo ding cu si. Ruah kan timi cu minung caah nunnak ah kan hmanmi a si. Theikung ramkung vialte nih nunnak ah an hmanmi a si. Harnak satnak kan ton zongah hluzultu he ruah ti um ko ti kha zeitik caan hmanh ah fian dingah langhter ka duh ṭhan. Tutan kan tonmi thil zong hi, tutan kan rai zong hi, tutan i kan tonmi thil zong hi a donghnak a si hrimhrim la lo. A donghnak si hrimhrim la lo. Hi hnu ah ruah um ko lai i hi hnu ah Bawipa nih kan ca hrangah a ṭha bik tiin a kan khampiak ko la ti kha hika zawn ah chim ka duhmi cu a si. Sui hmenh hi a ti. Sui le ngun hmenh hi a ti. A sit maw ṭuh, a tak maw tak lo, a sut a deng maw deng lo tiah hngalhnak ca dingah e a ti. Nitric acid in ciah peng a si a ti. Cu acid pi cu an ciah i sui salomi paoh a kok dih i sui a muruk a tang e ti si. Cu bantukin zumtu nangmah keimah ve zong hi nifatin kan nunnak ah kan zumhnak a har maw har lo, na zumhnak ka zumhnak a deu maw deu lo ti kha kan Pathian nih rai hna in, harnak hna in, satnak hna in, thihnak hna in, lohnak hna in an kan chiah ve lio caan a si ti kha zumtu nunnak ah kan fian ding kha tampi chim ka van duhmi cu a si. Cuticun lawng cun an kal i te lawng cun an kal i Jesuh Khrih cu ai hngilh diam ti kha kan hmuh. Thlichia a fah tuk tikah a zultu pawl nih cun saya saya kan thi cang lai he tiah an hlauh tikah Jesuh Khrih cu a van hlau i thlichia a cak hna i an dai ti kha kan van hmuh. Hika zawn te ah hin Jesuh Khrih hi hi tluk in thlichia hrangmi lakah le lawng tiah pil dih a vai tim buin ai hngilh ko timi hi a phunphun in puh khawh a si. A phunphun in purhdah khawh a si. Asinain keimah nih ka purhdah ve ning pathum ka van chim la. Catluk i thlichia nih a den hna i a zultu nih kan thi cang la tiah thu thi kung tlung tiangin an tonmi ah Jesuh hnangam te ai hngilh khawhnak te hi keimah nih ka purdah ve ning ah pathum ka van chim la. Pakhatnak hei purdahnak ah cun tihin a si. Jesuh hi makha lio ah khan a hnulei kan van zoh tikah minung tampi a cawnpiak lio hna a si. Minung sinak zaza neih ve ruangah thaba ve lai ka hei ti. A thaba ve, a re thei ve i cu nih cun a hngilh la ti khin ka hei purh dah. Cun pahnihnak ah cun a zultu pawl he hin khual an tlawng ti cang. A zultu pawl zong cu Galilee rili hrawnghrang a hngal tuk cangmi an si. Ngatlaih le pawi cawmmi an si. Thlichia hran caan a hngaltu an si. Lawng sining a hngal tukmi an si. Cucaah cun a zultu pawl kha a zumh ve hna i a seihchiah ve hna ruangah hin ai hngilh a si la ti khi kei purh dahmi cu va si. Pathumnak ka van purh dah bakmi cu aw kha ka zultu hna nih hin aw tutan kan tonmi thil an tonmi thil ah hin khamhtu le bawi ka sinak le ka ṭhawnnak a hmual he hngal ve tuah hna seh. Hi tluk khin anmah nih thi kung cung kan thi cang la tiah an viu an au lio ah len lio mi ah hin mitkuh thawtnak ceu ka hmanmi hi aw kan zulhmi pa hi a ṭhawng hi teh, a cak hi teh ti hi rak hngal ve hna seh ti khi a duhnak sala tiah kei purh dahmi kha va si. Cucu keimah purh dahmi sawh a si. Zumtu kan nunnak ah hin caan tampi cu caan tampi cu thla kan cam cuahmah ko nain, bia kan thangthatnak kan ra cuahmah ko nain, thawngṭha kan chim cuahmah ko nain, Khrihfabu rian kan ṭuan cuahmah ko nain, lungtak thintak tein kan pe ko nain, Khrihfabu a volunteer in che tiah nan pe cio ko nain, department kip in i man lo ngang nan pe cio ko nain, hi bantuk thlichia tilet zawtnak fahnak kan ton lio caan hi thil tampi rak um ve ko. Sihmanhsehlaw zei bantuk thlichia tilet nih kan nunnak a phak tik zongah, an kan den lio cuahmah zongah hin kan pawngte ah um pengmi Jesuh nih hngilhtak ngammi nga nolh lai. Zei bantuk thlichia tilet kan ton ni, harnak satnak kan ton lio caan zongah kan zumhmi kan Pathian Jesuh Khrih Pathian nih hin hngilhtak ngammi zumtu ṭha, hi ka fanu hi ka fapa hi cu zei bantuk thil hmanh tong ai kun, ka zumh bakmi si, ka seihchiah bakmi a si, hngilhtak ngammi a si timi hi nihin ni ah kan herh ngaingaimi a si. Bawipa hong ka bawm, hong ka zaangfah ti lawng te ti ve ti loin amah lei kam in hngilhtak ngammi kan si hi biapi ngaingai a si. Cucaah cu nau hna, tu chun caan ah hin na zumhnak ka zumhnak hi zeidah a lawh? Bawipa nih chikkhat te hngilhtak khawhmi hna kan si ve cang hnga maw? Kan zumhnak a niam a sang maw, a hme maw, a ngan maw ti kha hika zawn te hin van check ta ka duh ka duh ka duhmi cu si. U le nau hna, kan chim voi hra kan zumhnak, na zumhnak le kan zia kan za hi tu chun caan biakinn ah biakinn he a si hrim lo. Nizan ah ṭhitumnak puai kan tuah. Ṭhitumnak puai ah kan style cio hna, bia thaw thaw kan vai ruah hna le khi lio caan khi na zumhnak ka zumhnak le ka zia ka za a rak si hrim hrim lo. Kan zumhnak tak cu, kan zia kan za tak cu kanmah te lawng khua kan saknak, kanmah te lawng kan umnak, Khrihfabu nih hmuh ti ve lonak, hawi le kom nih hmuh ti ve lonak, kanmah te lawng khua kan saknak khi kan zia si, kan za rak si, kan zumhnak a rak si. Nang na zumhnak taktak khoi dah um ve ne? Kan tuahmi thil ah kanmah le kanmah lunghrinnak ngei lo te nun hi nun santlai a rak si. Voi tampi cu kan zumhnak ah lunghrinnak kan nei peng. Thil pakhat duk ka ti duk kan lau le lunghrinnak kan nei peng. Nan nunnak ka nunnak ah lunghrinnak ngei lo hi nun man a rak si, nun santlai a rak si. Kan nunnak ah i phurunnak nei bak lo hi, i phurunnak hawi sin zongah mi cung zongah phurunnak nei lo hi nun chan kan rak si. Cu nakin a biapi deuh rihmi cu Pathian mithmuh ah, Pathian mithmuh ah phirhunnak, i phurhunnak nei lo te kan ummi hi biapi chinchin a rak si ti kha hika zawn ah langhter ka duhmi cu si. Cuticun zultu hna nih Jesuh cu an hlauh i a ti. A hung thawh tikah thlichia le tilet cu a caak hna i zeizong thil vialte an dai ko e a ti. U le nau hna, atu lio kan tonmi tlangrai kong ah hin Jesuh cakter kan hau ve cang. Vawlei pumpi an buaipi, sila ai zong a thiamthiam mi nih chet an zuam ve ko. Asinain a dai kho ti lo. Jesuh cakter ve kan hau. Tutan COVID-19 hi Bawipa kan cak piak ve ko tiah Bawipa cakter ve kan hau. a zultu pawl nih Bawipa kan thi cang lai aw tiah an auh ve le an sawm ve bantukin nangmah keimah zong nih Bawipa hi kan rai zong hi kan cak piak ve ko cang kan celh ve ti lo hi tiah Bawipa sawm hna selaw Bawipa nih an kan cak piak lai i chikkhat te ah hi kan COVID-19 zong hi a dai ko la ti kha hika zawn ah langhter ka duhmi cu si. Pakhatnak van pial ṭhan ka duhmi cu zumtu nih Thiang Thlarau mi le fa hna nih tu bantuk harnak sannak kan ton tikah hin kan a bochan dingmi cu hodah a si? Minung hi minung kan si caah bochan rai si. Asinain caan tampi cu minung kan bochannak nih hin kan piatna lam a kaiter chin tawn. Caan tampi cu minung kan bochan tuk ruangah khin kan lung hna a kuai ṭhan lila tawn. Cucaah tulio caan ah kan bochan dingmi cu Jesuh Khrih Pathian kha a rak si ko. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa kan auh paoh i Bawipa kan bochan ko paoh ahcun a caak ve lai i hnangamnak, daihnak, lawmhnak kan hmu hrimhrim la ti kha hika zawn ah langhter ka van duh ṭhan. Cun Jesuh nih cun thlichia cu a daihter i dai tein khua a sak hnuah a zultu pawl kha bia a hal ve cang hna kha. Bia hal ve cang hna. Kha a si ne cun nan zumhnak cu khoika dah a um ne tiah bia a hal ve cang hna. A daih cikcek hnuah lawmhnak hnangamnak an hmuh hnuah nan zumhnak cu khoika dah um ve um kun ne tiah Jesuh Khrih nih khan zultu pawl kha bia hal hna. Hi biahalnak hi a mak ngaingaimi si. Mah biahalnak nih hin a langhter duh ngai ko rua tin ka ruahmi cu ziah ne a hme ti khi ot hnga tin ka ruat. Ziah ne a hme a ka zultu pawl hna ziah Galilee rili hrawng cu nan hngalh dih ko cang ṭung, nan cennak si ko cang ṭung, thil nan ton dingmi nan hngalh ko cang ṭung, ruah kong nan hngalh ko ṭung, vokkuang kong nan hngalh ko ṭung, thlichia tilet a hran caan nan hngalh ko ṭung. Ziah nan ton tikah hin hiti lawmlawm nan um ne? Ka ruah ning nan si lo hi aw. Ziah cu lawng si loin keimah zong nih kan telpi peng ko ṭung hna. Hi lawmlam nan zumhnak a si ko ne tiah hi biahalnak hi a si ruat in ka ruat. Keimah nih kan telpi peng fawn ko ṭung hna tiah khi mawhchiat phunphai khin biahalnak khi a si rua tiin ka ruah. Zumtu u le nau kan dihlak tutan kan tonmi thil ah hin Bawipa nih na zumhnak khoika dah um ve ne? Ka zumhnak khoika dah um ve ne? Thlapa thlali kan i pum kho ti hna lo i thangṭhatnak kan ra kho ti hna lo. Thlapa thlali chungah na zumhnak ka zumhnak kha Bawipa nih khoika dah um ve ne kun tiah halmi kan rak si. Aw kha CEBC ka fale vialte hna ziah CEBC member thongthum reng ruang ziah kan zum tuk ṭung hna. Bawipa nih kan zum tuk ṭung hna. Ziah ne ah atu thlali kar ah hitin ma khua nan sak ne lai ai itin sala lo cu ti khi an kan hal ve lio caan a si. Nan nunnak ka nunnak nangmah te nih hal ve tu an hna seh. Bawipa nih pumpak kan nunnak cio member thongthum na zumhnak khua na chiah ve ne. Na zumhnak nih biak nan phakter kho maw? Na zumhnak in tual tiang ma na chia maw? Ihnak khan na chiah? Na zumhnak ka thla um ne tiah a zultu pawl Jesuh nih biahal hna bantukin nangmah keimah zong nihin ni ah biahalmi kan si ve ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi cu a si. CEBC Khrihfabu hna pumh lo hi nan i ziak taktak la maw? Ai ziak tukmi nan lo e. Nan si ne tak la maw ei? Tiah bia kan hal lio cuahmah a si. Biakhiah cu biakhiak rih lo. I remh khawh ṭhan nan si hi. Ti nan lawh tak ne. Pum lo pe nan diremh ngai ne hi. A si taktak la maw ei ti nei? Nan nung tak la maw ei? Tiah nihin ni ah biahalmi kan si. Jesuh nih bia kan halnak vialte hi pumpak nan nunnak cio tein nanmah nih van let cio hram u. Nihin nihin ni hi nihin ni kan tonmi hi lawng cungah ṭhumi kan si. Hi nuam tein pipit cungah ṭhumi kan si lo. Lawng cungah rili cungah ti cungah a ṭhumi dirhmun kan si. Cu lawng cu dirhmun kan ṭhutmi kan ṭhut lio lio lo cun kan ṭhutnak te cun Jesuh Khrih nih na zumhnak zeidah lawh ne tiah halmi kan si. Nang tuchun caan ah Jesuh Khrih hi Bawipa ka zumhnak thin si ko hi ah thin si ko hi tiah zeitindah na leh ve te lai? Cucu tuchun caan ah kan chim khawhmi thawngṭha siseh law Bawipa nih a ngaitu vialte kan nunnak ah a thar in chuahnak kan pek piak ko seh.